tunkar tho tan ni atanga Israel le Hamas le Islamic Jihad Palestinian hote inkara boina chuan zual lam apan zela nizan le tukin jing thlengin Gaza Strip a cheng Hamas le Islamic Jihad helde chuan Israel chu rocket zathum soma chuang in an kap to a chung rocket tamtak 90% chu Israeli Defense Force Iron Dome missile interceptor chuan borua ka alo kap dar mana ma se then khat chu ka thlak lo wangin Israel ram chung dengin building le bas te adeng fu a mi panga nau pangtelin an thito ani Israel Defense Force IDF te point chu tianga an ram chung Tel Aviv Jerusalem le chimlam ram rocket zathum som nga a ron kap tu te chu ti top turin jet fighter somriat in an belen ngala IDF lam hian drone F-16 le F-35 fighter jet te mangin Hamas le Islamic Jihad helte tombuk ni angai za somthum jet chu an beizui bok Gaza Health Ministry chuan Palestinian somthum pangalai meichia le naupang somsari telin an thi pha hliam zathum chuang an om ati Hamas le Islamic Jihad te chuan Tel Aviv khopuya Ben Gurion International Airport te po kapin thlona then khat thlo chua hun ti tlai pha ani Jerusalem chimchak Rishon LeZion baka Gaza Strip nai Askelon Holon le Tel Aviv bula Givata kho ati chuan Palestinian health rocket ron ka chu an tla a in le lo ti chiat na salutuk nei lo na in mi panga in an thi pha ni in Israel Defense Force thubuang tu Colonel Jonathan Kornikas chuan asoi boruak chuan muan omlam alapan theilowa Israel le Hamas le Islamic Jihad ho tu te hian nasa zoka indo turin anin vauton ve ani kumsang ni sompali khan Israel le Hamas Islamic Jihad Al-Aqsa Martyr Brigade le Hezbollah te hi ni som nga don an lo indo chiam to a chumi tum chuan Palestinian sang ni za in an thi pha Israel somsari an thi boka in le lo tam tak a chebok engtin nge boina alo chho tan le Muslim hote chongheya in ser thiang lim hun le thlaser Ramadan chu meinriat kha atop ni ani a chumi mani cha zirtom ni a pui thiam sek te serabu sunaya chuan thu cha soin sek zara mun is Jerusalem khopuya mi chu kanram dik tak ani a Al-Aqsa mun veng him turin kan tharau le thisen kan hlan don ani kan in peyati in chu tapung khom Muslim sing kwa don te chu is Jerusalem a Al-Aqsa Mosque anti Muslim hoten khovela mun thiang lim pathum na an nei na le Dome of the Rock anti rang kachak a luan an biakin Mosque bula phun khom an du ani meini rat in rin ni zan chu trong trai na hun dang lambik Night of Destiny le Secret Prayer anti hun chu an ngai poimo emema chuti lai tho chuan kumsang hajkwa somruk pasari 6-day war Arab Jordan sipai te kuta tangin is Jerusalem chu Israel sipai ten an lak ni me ni som alowin her chuak ve mek boxi he me ni som hi kumtin mayin Israeli ho te chuan Jerusalem kho pui an lak hriat rengna ni a ngain Jerusalem Mars ti in Juda kulmo khoten hriat rengna kongzo an nei thin boka hetiang a kongzo tu te chuan Jerusalem Temple omna Western Wall a te chuan kalin an trong trai murmur mai thin ani meini soma Juda homi singthum don te chuan Jerusalem Mars ti in kongzo chu nein is Jerusalem chu Damascus Gate atangin All City anti chu an kala chungmi te veng turin Israel sarkarin police sangthum a duty tir hiala chu tiang a Muslim le Juda hoten Jerusalem Temple an lo in chu fothin bul Muslim hoten All City lama Noble Sanctuary anti mai thin Juda te Eroin Temple Mount anti Western Wall omna chuan boina alo chuak ta a Juda hoten Jerusalem Mars an nei hian police ten Al-Aqsa Mosque compound lu ero an phalbik lawa ten Al-Aqsa Mosque lama
Muslim pungkhom chiam te chu no dar tumin Palestinian mi fir fiak terrorist hoten lung mangin an lo voma Israel Security Force te chuan rubber bullet le stun grenade le tear gas mangin an kapa inti boina bul a in chan chho ani mei ni riat atanga Jerusalem khopuya inti boina chuan Palestinian zasri don le police somni te chuan hliam tuarin boruak rit rutak alo in mung tanta a Gaza Strip lama Hamas le Islamic Jihad helten Al-Aqsa Mosque von himle an mi puite chan le thlawang haunan ti in rocket chu Israel ram chunga an ron kap zui ta bok nen chu tiang a rocket an ka na chu chang le tin anin kar boruak chu alo lum zual ta zel ani bermai Israeli caretaker Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan police thilti chu tran tlatin sa khotina zalen taka chi bai bukna freedom of worship chu a thlop ti a soilain Palestinian Authority President Mahmoud Abbas chuan Israeli police thilti chu uchuak taka malakna ti in adema Palestinian punkhom chiam te chu Al-Aqsa pasal thate Hero of Al-Aqsa ti in afak hle thung ani tho tran ni le tho le ni zinga Gaza Strip atangin Palestinian helte chuan rocket zathum somnga zet mayin Israel ram chung chu an ron kap zui ta a Israel ram po in an be seilo dewa Jerusalem le Gaza Strip atanga boina an ma chonta ka chuan reserve sipai sanga te chu indo tura in ral ring tur in an kokir meka Israel ram hun sang sanga chuan rocket le missile laka in hum him na turin mi pui hriat tirna ral kheldar ari chuwa chuwa mai ani hetiang a siren ti rik ani to china chuan Israel mi puiten an in chung emo compound na emo bom siper le rocket missile ten an ti chian mai mai theilo tura siam tombuk bankara antomim thap turani Al Jazeera News chuan Israeli jet fighter somriat lain Gaza Strip abe wangin mi somthum panga in an thi pha ati thi le hliam za thi BBC NBC AP Reuters Fox News Haaretz Times of Israeli le Jerusalem Post te ziagero ain anglova ma se thi hi somthum chuang ni nge ya ngai tur ani ang Jerusalem khopui all city huna tho chan ni a boina chuaka hian Palestinian Red Crescent Society chuan mi zanga somni liamomin mi zani chu Makasat Hospital panpui an ni a mi panga phei chu an din mun a thalovin an liam na hle a Dr. Adnan chuan liam te chu an lu om le ke a ka ani deuh ber ati Hamas helroi tu Ismail Haniyeh chuan theitopin nasa takin Israel ram chu rocket le missile manga an ka tur thu le Israeli firfiak thilti te chu kandovin kan beidon ani ati hetianga Al-Aqsa Mosque Muslim punkhom no dar tumna wanga Israel police thilti hi khovel ram sang sang le Arab Muslim ramten andem le a Turkish President Tayyip Recep Erdogan chuan theitopa Muslim ramte changrwala Israel thilti dodal turin asoma Israel thilti dan adem thuna taka soin mi firfiak le nun rong sarkar cruel terrorist state ti in apo Iran Egypt Jordan Saudi Arabia UAE te po in andem nu loka Arab League le Islamic Organization of Islamic Council ang po in dem na thu an aw chua pui to bok Middle East Quartet anti US Russia European Union le United Nations chuan tunlaya Israeli le Palestinian inkar boruak chu Middle East biala in dona le boruak thalo tak thlentir thei ani ti in an ngai eventual deep concern he ti soin boruak ti dai zonga ma la thoi turin Palestinian le Israel ram hroi tu te chu an ngen ani Sheikh Zara in chu na wang ani jok thengem mei ni hi chho atangin East Jerusalem khopuya Palestinian mi somnga pariat chenna Sheikh Zarat chu juda hoten kan pi pu te atanga kan ram dik tak ti in Palestinian chung ko then khat chu chuak turin an ti a
helai sek zarat mun hi mi then khat chuan kum sang khat zakua somli pariat khan UN Refugee Agency le Jordan ram in rem na angin Palestinian refugee te chen na tura pek nakba ti ni in an soi hun a local zela sang kha zakwa som nga paruk a tele sang kha zakwa som sari chawa chuan juda ten an ram ani zia an ron hau na tel tela juda ten ko ta khingin Jerusalem district court chuan chung kok pali alkat iskafi kwasim le zoni te chu anom na mun chu san turin ati a chu thil kal zela chuan Israeli Supreme Court chuan me ni soma thutluk na siam atum na in boruak thalo awm le tak thu ta wangin Supreme Court thutluk na hun chu ni som thumin son hlat ani sang kha chakwa som nga paruka Palestinian mi som ni pariat an cheng tana chung mi te chu Yafa Haifa atanga localin kan al jani area anti lai sek zarata an cheng ti ani hetiang a sek zarat mun atanga Palestinian hote no chua juda te omtir tumna hi riupat kolvil UN thupuang tu chuan ti lui na manga son tumna chuan thil thalo jok a thlen thei ti in Israel sarkar chu film khur tur in acha ani East Jerusalem a chuan mi nuai li le singli le sang khat cheng jinga mi nuai ni chu juda nam an ni a sipai le police ven him an ni East Jerusalem pumpui hi Palestinian te chuan independence an mu ani chuan an khopui capital tura an lo ngai ve thin ani Jerusalem chaklam givat hamatos Beit Safa le Har Homa Jabal Abu le Beit Shahor chimlama juda te hi an cheng tam ber ani Israel sarkar thil ti dan chu US le UK politician than khat te chuan an soi sela chung jinga chuan British politician Jeremy Corbyn po telin Jeremy Corbyn chu Labour Party ho tu ani a April thla khan then khat chuan International Criminal Court ICC a Israel sarkar khin an dua safe sek zarati movement siamin court kalna tur sum an tuak ani sek zara hmuna thil in mung mek chuan Muslim le Arab hote ati changrol hle mai the Israel hote anen ton tlak trin Israeli caretaker Prime Minister Benjamin Netanyahu le Defense Minister Brigadier General Benny Gantz chu police thila anin milmi alo anin mil lo wanga kumni chunga parliament in thlan voili ngai phana alo thleng to a tuna po sarkar siam thei party anom ri lo ma se heti rualin an mel ma hote chona le beina chang le turin ar pui meitan thouthilang le koikom thin ang thapin an changrol thei tlat si Hamas le Islamic Jihad helten Israel ram anti boina satawangin chan le dan tur an ngai tu howa Prime Minister Netanyahu le Defense Minister Gantz le Israeli Military Chief of Staff General Avachali le National Security Advisor mi tlem te de chuan uluk takin thil om dan thlirin nasa zoka Hamas le Islamic Jihad hote be na chang le tura malak an rem ti ani Palestinian helte hian an ngam lo chala chil an hnom don em ni ang ti chu khovel in an ngai chang thup mai ani Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan beipui lian tak chu kan kalpui dona Hamas le Islamic Jihad te chuan an thil ti man sang tak heavy price an mu ang an thi sen chu an lu chunga a om ani he kan beipui operation chuan hun rei jok adu hlekang kan inven na tura thil ti chu kan ti zau don ani kan tran rual na chakna le thunei na kan en ti ranga Israeli khwale tuite chu him takin kanom ti rang ti in Hamas le Islamic Jihad te chu aron vaule ta cher mai ani chuta Defense Minister Brigadier General Benny Gantz po in kan tran rual zia atilang dona tumbi kan neya bul kan tran chome kani hun rei zo ka kan mi pui te him na thatak
kan siamang aron ti ve bok defense minister hian reserve sipai sanga te chu kokir mekin Gaza Strip lama ral do thei tura in ral ring turin asiat tir to ani Israeli politician te chu ngai dan thumun lawangin om thin ma se pon lambe na thila chuan an changrol thiam thin hle anwa en ton tla kem Israel hian Gaza Strip a Hamas le Islamic Jihad ho te chu an zung lam nen phoro tumin Gaza hi alu chil don nge asiat ri lova tuna fighter jet somriat rual nen Gaza a beipui air strike nein an bom al zuai zuaya meikhu azam ngei ngoi reng mai ani Hamas le Islamic Jihad ho la in juda ho te nena in don a thi chu martar ti in an hlau bik der si lo Abu Hamza Al-Quds Brigade thupuang tu chuan Tel Aviv khopui chu Gaza atangin alhalwa kan mel ma te chu arem chanang zelin kan be mia dona lo in ring ro se kan thil tum agenda alo thin ma chuan ka bein kan chunjom zel dona ni ti in Israel aron vauzia Ziyad al-Nakhala Islamic Jihad Secretary General po in din mun thazok a kan omma chuan kan be zel dona pathian in remati chuan dodalna resistant chu kan lan tir zel don ani atibok Ahmed Abol Arab League ho tu pa chuan Israel in thlonama Gaza abe dan chu leine na le mani mo phurna shelo thil ti ani ti in adem le a Israel Air Force te chuan jet fighter somriat jetin Gaza Strip hi an bilkwar ne le a thole ni khan building pakhat rimal khua ami chongsom pani jeta sang chu Hamas office le sipai te tomna ti in an bom al zuai bok Associated Press le Reuters News te chuan he building chongsom pani a hian business thil a om an ti ni lai ni zinga building chong kwa a sang apartment medical store dental clinic omna po bom ani a Israel te hian an bom chiat tak ma in drone thlona mangin warning nan voinga an han ka phoda achunga chengte an tlan chiat nuwa F-16 mangin an bom chezui ta ani Israel chuan West Bank lamtana Hamas Intelligence Office le Command Center omna ani ati Hamas le Islamic Jihad ho te chuan Gaza bul nai Israel ramchung Askelon le Thaler mun Beersheba mun khwa te chu rocket mangin an ka pa lot khwa a Arab thalai deral kheldar alorik chuan Palestinian ho te rocket ka alo thleng don ti ria in kutte an lo beng chiam ani Gaza Strip muna Moscow then khat aurin na mangin ala aro pui ro se Islam tan ne na ani dodal na kan nei je lang ti in an au ro ni in an soi net price US State Department thu puang tu chuan Israel le Palestinian ho te in kar bu ruak lum tak ti dai turin shuai tu te kan nge na Gaza atanga rocket manga Israel ram ka na po ti tom ni ro se ati UN Special Envoy to Middle East chuan in ka na chu ti top tur ani hetiang a tu lam po in until ti anti top thoi lo chuan in do na pui tling a thlen ti rang ati Prime Minister Benjamin Netanyahu ayo tu puang tu chuan Ofir Gendelman chuan Palestinian ho te che dan chu Jerusalem atanga Gaza Strip thlengin ama atanga ruaman na fel fai taka thil ti ani hetiang boina om turin an lo ruaman lok diam ani ti in apo Tel Aviv khopui chim chaga lot khua mayor EF Revivo chuan Arab thalai te chuan wantlang rama mi pui thil te chu an ti chewaka Israel flag aya Palestinian flag te an lo zar phara mi pakhat ka lum ani ati a heta ka lum hi Haaretz chanchin bu chuan Arab mi ni in asoi Jerusalem khopui in chuna wanga boina kal zel ngong ani khovela khopui upa berjinga soi Jerusalem khopui chu Juda Christian le Muslim ho te ta sa khothila mun poimo le thiang hlim ani a Juda te la in lal Solomon hova ansa Jerusalem temple sakna mun ti in an ngai hlu emema
an chatuan khopui Unify Eternal a an ngai ani Jerusalem Temple anti BC zanga somriat paruka Babylon hote ti chiat sak anu a zol nei Nehemia hun lai BC zali somli panga atanga BC zali somthum pani a an sak that tuna temple mount ti laya omchu kum edi somsari khan rom sipai general huaisen taita san a thut chiat le nu a Muslim hote mun thianglim Al Aqsa Mosque bula Noble Sanctuary antia Dome of the Rock ti lai chu Jordan ramin alo option no a chulai a Muslim hote mun thianglim pathum na chu Islamic pol pakhat wak en kultur in atia ale lama om western wall ti chu juda te mun thianglim alo ni boxi kum sang ni khan Israeli politician ten an thlo tumpo in Muslim Palestinian hote nen inti boina alo ti chuak to ani engtika atak anin kar boina chu chingfel takang mo khovela indo bui pathumna ti chuak tu tura mitam tak ngai ani thin ani